Үлэттэн дьолломмут үтүө дьонноох Дьааҥы сирин ийэлэрэ ханнык баҕарар тэрээһиҥҥэ сүрүн күүһүнэн буолаллар. Ол курдук нэһилиэк аайы холобур буолар мааны майгылаах, сырдык санаалаах ийэлэр элбэхтэр. Билиҥҥи үйэҕэ кырдьыктыы ити төрөппүт оҕотун иитиитигэр эппиэтинэстээх буолара улахан вопрос буолла. Биһиэхэ бу күннэргэ үчүгэй бу мероприятиелар буоллулар. Төрөппүттэр эппиэтинэстээх буолууларын дьүүллэһиитэ уонна уопсайынан бары эһэбэннэн хайдах эрэ сүбэлэһэн бары биир тылга киириэххэ, бары түмсүөххэ, уопсайынан көмөлөөх или буолуохха диэбит курдук сүбэ сүбэ аманнан диэбит курдук ону наһаа элбэх халайааччылар, оны тэрилтэ халайааччылара, оны түмсүү халайааччылара нэһилиэктэн кэлбиттэр элбэх кыттааччылар. Олор оттон бары эмиэ бары этиннилэр. Инник тэрээһиннэр наадалаахтар дии саныыбын. Дьиэ кэргэним аатыттан эттэхпинэ, холобур биһи бэйэбит эмиэ холобур элбэх оҕолоох дьиэ кэргэммит. Оны те оҕолор иитэр эмиэ оҕолордаахпыт. Ол иһин итини вопростар осеннан инник көрүллэллэрэ хөп дии саныыбын. Инникитигэр үлэлиэхпит дии саныыбын, ону үлэлэһиэхпит дии саныыбыт. Хас биирдии дьиэ кэргэн олоҕун тирэхтээх буолуута, ону таһынан бүтүн нэһилиэк инники дьылҕата ийэттэн тутулуктааҕын өйдөөн, төрөппүт оҕону иитиигэ быһаарар суолталааҕын өйдөтүү тула аан бастакы аһаҕас кэпсэтии ыытылынна. Онон бу кыһалҕаны дьүүллэһии чахчы даҕаны кэмигэр ыытыллан, кэскиллээх үлэ барыахтааҕа бэлиэтэннэ. Биһи нэһиликпит 2 тыһыынча 60 киһилээх нэһилиэк буолар. Бу нэһилиэккэ булана билиҥҥэ биһиэхэ холобура фотостудия диэн, парикмахер диэн, эбэтэ иис сыаҕаҥын диэн үллээбэт. Олуһун биһи бу кыргыттарым, бу дьүөгэ кыргыттарым хайдах эрэ үлэлээх буолалларын туһугар үлэлэһиэххэ дуу диэн санаа киирдэ. Ытык Дьааҥы сирин ийэлэрэ оҕону иитии дьиэ кэргэнтэн саҕаланарын билинэн туран, Россия ийэлэрэ хамсааһыннарыгар сэргэхтик кыттыстылар. Ол курдук олоҕу саҥалыы көрөн, ийэ, аҕа уонна оҕо икки ардыгар сыһыаны тупсарыы ситимин сөргүтэр туһунан биир санааҕа кэллилэр. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.